Okay, anong drawing, Paul? Pagyakan mo ayam, nasiring ka nga ayam. Ano man ini? A. Very good. Adi, ano man ini? Baso. So, pagyakan mo baso, nasiring ka baso. Ano man ini? Bu. Ba. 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 Adi, ano man ini? Ke. Kabayo. Kabayo. Pagyakan mo kabayo, nasiring ka nga kabayo. Ano man ini? Ka. Ka. Ano, Paul? Ka. Ka, baltok. Ano ini, ah? Dahon. Ano, Paul? Dahon. So, dahon, pagyakan mo dahon, nasiring ka nga dahon. Ano man ini? Dahon. Ano man ini? Da la ini, otro. Syllable man la, usa la nga syllable. Da. Siyahan la nga pagyakan. Da. Da. Ano ini? Da. Otro? Da. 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 Adi? Ano ini, Paul? Ano ini? Gagamba. Siyahan mo nga buklad timbaba, nasiring ka ga. Siring, Paul, ga. So, amo ini an ga. Otro. Otro. Ga. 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 O, adi, ano man ini, Paul? Halaman. Ano ini? Halaman. So, an halaman, nasiring hiya nga? Nasiring anay hiya nga ha. Ha. Halaman. Ano man ini, Paul? Otro? Otro? Adi? Lapis. Lapis. So, ano man ini? La. Otro? Iya. La. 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 Otro, la. Dako nga boses, Paul. La. Otro? La. Otro? Adi. Ano ni, Paul? Mata. Mata. Pagyakan mo siyahan nga buklad timbaba, nasiring ka mata. Mata. Ano ini? Mata. Ano ini? Mata. Ma. Ma. Otro. Otro. Ma. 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 Adi? Nanay ito. Nanay. Ano ini? So, ano man ini? Nanay. Na. Ano ini? Otro? Adi. Nganga. Nganga. Siring nganga. Nganga. Ano man ini? Nga. Ano ini, Paul? Nga. Otro? Nga. Adi? Puta. Palaka. So, nasiring ka anay nga palaka. So, ano man ini? Pa. Ano ini? Pa. Adi? Radyo. Radyo. Ra. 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 Radyo. Adi, Paul? Sa. Sa. Sapatos. Ano ini? Sapatos. Siyahan nga pagyakan it sapatos, nasiring anay nga sa. Sa. Otro? Sa. Sa. Adi, tarong. An tarong, nasiring ka anay nga ta. Otro, Paul, siring ta. Otro, adi? Watawat. Otro, watawat. Nasiring nga wa. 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 Yapak. Pak. Ya. Ya. Otro, Paul, ya. Yap. Okay, practice, Paul, ha?